أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, сыйлы болгъан Шаъбан айны 15-нчи гечесини гьакъындан. Шаъбан ай башлангъаны бир гесек бола. Шаъбан ай нечик сыйлы ай, гетген жумаларда савлай айны гьакъындан айтдыкъ. Савлай ай нечик Аллагьны янында сыйлы ва Пайхаммарны янында сыйлы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ва асгьабаланы янында сыйлы эди, ва бары да имамланы алдында сыйлы эди. Амма сени де, мени де алдыбызда Шаъбан айны кюю бек осал, бек зайып, къардашлар. Эгер биз Аллагьны да, Аллагьны ёлун да, ахыратыбызны да кёп сюе болгъан бусакъ, бизге де шо бек сыйлы болар эди. Шо Шаъбан ай бир гюн де юрегибизден таймас эди, биз чи сыйлы айдабыз деп. Амма гьали кёбюсю адамланы кююне къарасанг, шу Шаъбан ай гелгинче нечик эди буса, Шаъбан айда да шолай, Рамазан айда бир таравигьлер болгъанда, бир ярым сагьатгъа таравигьге шо белсене, шо Рамазан айдан билеген заты шону ахыры. Шо Рамазан ай ярым сагьат таравигьге де барып, бир уллу иш этген болуп, эсине гелип айлана. Шо барысы да Аллагьу Таала айтагъан затгъа гелебиз. «وقليل من عبادي الشكور». Нече де аз бар деп айта Аллагьу Таалагъа шюкюр этеген. Ай, шулай уллу ниъматны бизин умматгъа берген. Пайхаммарны умматы саялы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, алдынгъы умматлагъа шулай сыйлы гюнлер, сыйлы айлар кёп аз болгъан. Бизге Аллагьу Таала тёгюп къойгъан. Ону биз къадирин билмейбиз. Аз оьмюр берген, аз заман чыдасакъ, женнетлени къазанагъан кюйде. Алдынгъы умматлар 1000 йыллар, 500 йыл, 300 йыл яшап, кёп къыйын тёгюп, кёп заман чыдап, сонг женнетге гирмек учун къазанма тарыкъ эди. Бизге бир аз оьмюр берген. Валлагьи, уллу рагьмат, уллу насип бизин оьмюрюбюз яхшы къысгъа экени, кёп узун тюгюл экени. Адамлар, бир-бир адамлар намазны къоюп къоя, арты гелеген зат тюгюл деп. Арты чы геле, сеники артынг дагъы да бек тез гележек. Нечик бола инсан намазны арты гелеген зат тюгюл деп къоюп къоймагъа? Арты битмеген женнетде, ахыратда арты гелмей, гертиден де гелмей. Намаз къылгъанынгны арты гелмей. Аллагьгъа ювукъ эте, Аллагьны разилигин ала туруп. Артынг гележек сеники, къабургъа шу кюйде гирип гетсенг, жагьаннамны теренине гирип гетсенг, артынг гележек, не сав кюйде болуп яшамажакъсан, не оьлюп ял болмажакъсан, жагьаннамны теренине имансыз гетип къалсанг. Аллагьу Таала олардан бизин этмесин, я Аллагь. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «إن لربكم في أيام دهركم لنفحات». Сизин Есигиз Аллагьу Таала сизин бир-бир гюнлеригизде, йылны ичинде бир-бир гюнлерде оьзюню уллу савгъатлары бар деп айта. «ألا فتعرضوا لها». Шо савгъатланы алыгъыз деп айта. Бир керен парикмахерге гирип бир адам, экисинде де лакъырты болгъан. Бу тюклени гиччи этеген адам Аллагьны бирлигини гьакъындан сёйлеп, бу адам атеист хасиятлы адам экенин билип, иман ёлгъа, дин ёлгъа чакъыргъан заманда: «Мен инанмайман Аллагьгъа», – деген. Аллагь бар буса, къырда шу гьалда ач адамлар, эки якъда болуп турагъан давлар, шу гьал тюшеми? Аллагь къарай буса, къайда къарай Аллагь деген. О заман бу тюклерин гиччи этеген адам муну къолундан алып къыргъа чыгъаргъан. Къырда гёрген, башы тюклери бурулгъан, оьсген, бир ташлангъан адамлар бола чы, уьстю-боюна къарамайгъан. Сонг айтгъан: «Къара, – деген, – шагьарда парикмахерлер ёкъ», – деген. «Нечик ёкъ болуп бола? Муна гьана, муна гьана, муна гьа», – деген. «Олар болгъандан не пайда, булар огъар бармаса?» – деген. Шону йимик Аллагьу Таала бар, динибизде герти. Амма Аллагьу Таалагъа бармасанг, ялбармасанг, Аллагьу Таала сагъа къараймы? Муна гелеген Шабан ай, Шабан айны 15-нчи гечеси понедельник гюн болажакъ. Гече. Шону биз къаравуллайбызмы, юрегибиз излейми? Гьали Новый год къачан бола десем, бары да халкъ биле, яш да биле, уллу да биле. Сентябрь битди, октябрь, ноябрь, декабрь, гьа, эки-уьч гюн къалды, сагьатлар къалды деп, шону биле. Амма шу сыйлы гечени гьайын этебизми? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю гёрсетип, оьзю гьайын этгенине йимик. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа эте болгъан, Шаъбан ай гелгинче де, Ражаб ай гелгендокъ: «Аллагьым, Есим Аллагь, Ражаб айны магъа баракатлы эт. Ражаб айны бизге баракатлы эт. Сонг, ондан сонг гелеген муна шу биз оьзюндеги Шаъбан айны да баракат эт», — деп тилей болгъан Аллагьдан. «Рамазан айгъа да етишдир бизин, Аллагь», — деп тилей болгъан. Гёресен, бир яхшылыкъдан бир яхшылыкъгъа гёзю къарап, гьашыкъ болуп алгъасап тура. Къачан геле экен дагъы да шулай уллу зуваплар, савгъатлар деп. Рамазан айдагъы болагъан савгъатланы алмагъа онгарыла Ражаб айдан башлап. Аллагьдан шулай кёп дуалар булан тилеп тургъан бизин бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бизин динибиз янгыз дуа булан болмай, къардашларым. Дуа да дюр, ибадат да дюр, къылыкъ да дюр, адамлар булан аралыкъда яхшы тутма герек де дюр, Аллагьу Таала ваъда этген затлагъа юрегинг булан барына инанма герек де дюр. Гьали гелейик гьадисге, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан бу Шаъбан айны гьакъындан. Алда эсгердик гетген жума, шу Шаъбан ай сыйлы ай деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир айда да кёп ораза тутмай эди, шу Шаъбан айда тутагъанда йимик деди. Рамазан ай савлай тута эди, Шаъбан ай кёп тута эди деп айта. Гьатта шо толтура, толтурмай къоягъан кюйде. Шу не затны англата бизге? Биз Шаъбан ай болгъунча ораза тутмай бусакъ, гьали Шаъбан айда ораза тутайыкъ, муна 15-ине геле турабыз. 15-инден сонг сагъа ихтияр да ёкъ ораза тутмагъа, 15 гюнден алда тутмагъан бусанг бир де ораза. 15-инчи болгъунчагъа бир нече гюн сама ораза тутсанг, ондан сонг Рамазан айгъа болгъунча тутма ихтиярынг бар. Эгер Шаъбан ай болгъунча бир де тутмай эдинг буса, Шаъбан ай гелгенде дагъы болмагъанда понедельник, четверг гюн тутсанг, айны ичинде сегиз гюн оразанг бола. Сегиз гюн. Кёбюсю бу ягъы боламы? Болмай. Айда 30 гюн бар буса, сегизи сен азын тутдунг. Къолай тутмакъ учун бир дагъы къолай тутма тарыкъсан. Нечик де совсем тутмай эдинг буса, шу гюнлер сама тут дейбиз. Шу гюнлер тутуп юрюп тура эдинг буса, понедельник, четверг, бир дагъы бир гюн, бир дагъы бир-эки гюн къошма къара, бир Шаъбан айны сыйламакълыгъын, гьюрметин гёрсетип, Аллагьгъа гьашыкълыгъынгны гёрсетип. Айшат радияллагьу ангьа хабарлай, Бухари, Муслим риваят этген, Абу Давудда, дагъыдалар да, шу гьадисни мен сизге айтгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп ораза тута эди шу айда деп. Гьали шу Шаъбан ай гечесинде не этди? 15-нчи гечесине гелдик айрыча гьали. Байгьакъи риваят эте Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламдан, Айша агьлюсю Пайхаммарны хабарлай. Магъа Аллагьны элчиси айтды дей, саллаллагьу алайгьи васаллам: «أتاني جبريل», Жабрайыл гелди. «فقال», айтма да айтды деген: «هذا ليلة النصف من شعبان». Шу Шаъбан айны 15-нчи гечеси деди. Гьали шу понедельник гечени гьакъындан сёйлей тураман айрыча. Дагъы не бола деди? «يعتق الله فيها من النار». Аллагьу Таала шо гече жагьаннамгъа гирмеге тийишли болгъан адамланы жагьаннамдан къутгъара. Бани Калб деген къавум болгъан. Арапларда бир уллу къавум болгъан. Кёп малы болгъан оланы. Аты айтылгъан халкъ болгъан, маллары кёп деп. Шо адамланы малларыны уьстюнде, чархында, терисинде нечакъы тюгю бар буса, шончакъы тюкню санавунда Аллагь жагьаннамдан къутгъара деп айта, гирме тийишли болгъан адамланы. Ай, мундан англашыла, санаву кёп зат, санап болмайгъан кюйде. Санап боламы? Бир малны тюгюн санап да болмайсан. Амма къарайгъыз, къардашлар, шо кюйде гьар йыл, гьар йыл, янгыз шо гече тюгюл, шо болгъан гече Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьар йыл шу кюйде кёп санавланы Шаъбан айны 15-нчи гечесинде къутгъара. «ولا ينظر الله فيها». Аллагьу Таала шонда къарамай деген. Къара, шунча халкъны гечегенде, гьали шунча халкъгъа, гьали шунда бары да халкъгъа савгъат берип, бир адамгъа, бир-эки адамгъа, гьа, сиз тайыгъыз, сиз тайыгъыз деп шунда бир эки-уьч адамны чыгъарсакъ, нечик яман тиеген затдыр. Аллагьу Таала айырагъан олар ким барды шо гече? Шунча халкъдан гечегенде, жагьаннамдан къутгъарагъанда, бириси, Аллагьу Таала къарама да къарамай, гечме чи къайдагъы зат, жагьаннамдан къутгъармакъ. Къарама да къарамай шолагъа багъып. إلى مشرك, Аллагьгъа ортакъчы тутгъан адам. Алгьамдулиллагь, мунда Аллагьгъа ортакъчы тутгъан адам ёкъ. Капир адам ёкъ. Гьали экинчисине гелейик. ولا إلى مشاحن, эришип турагъан адам. Бармы эришип турагъанларыбыз? Валлагьи, бардыр нечакъы да. Гьалиги заман бир заманда да болмагъандыр эришип турагъанлар. Дюньяны малы саялы, бир къайдагъы власть саялы. Шу эришген юрегинг бар буса, шо гече: «Аллагьым, магъа ким не этген буса да, гечдим». Гечдим деген зат, гьали сагъа бирев борчлу буса, гьа, къой, къойдум борчумну деген зат тюгюл, гьакъынгны алма ярай. Шо бирев биревню сёгюп, эришип, яман турмакъ, шогъар ачув тутуп. Бу бир. ولا إلى قاطع رحم. Экинчи адам, уьчюнчю адам Аллагь къарамайгъан. Къардашлыкъны гесген адам. Эр къардашынг, бусурман къардашынг. Лап да яман къардашлыкъны гесген адам ата-ана булан аралыгъын. Муна гьана шогъар да шо гече къарамас деген. ولا إلى مسبل. Бу арапларда болгъан алдын, оьктем юрюген халкъ. О шарбарларын ерден сюрелеген кюйде. Гьали о оьктемликге гёрюнмей, о чирикликге санала. Алдын шо гелин капутлары йимик, шолай опуракълары бир-бир узун этип юрюгенлер болгъан. Шо бир байлыкъны, оьктемликни аламаты. ولا إلى مدمن خمر. Ичкиге даимчилик этип турагъан адам, тавба этме къасты да ёкъ, ичип тура. رواه البيهقي. Муна гьана, Аллагь сакъласын шулардан биринден болуп алмакъдан. Аллагьу Таала, я Аллагь, эришгенлери бар буса, шу эки-уьч гюнню ичинде, муна бизге онгай бар шу Аллагьны савгъатын алмагъа, тавба этип, нечик буса да, гьали онгайлыкълар кёп бар. Бетине айтып болмаймысан, олла, сообщение ватсапдан язып йиберип де боласан: «Аявлу къардашым, сыйлы ай геле тура, Аллагь учун гечип къой», — десенг, башгъа бетин гёрюп айтмагъа къыйын буса, шолай айтсанг да бола. Не башгъа, шу сенден гелген сёз. «ما لا يدرك كله لا يترك جله», — дей. Сен бетин гёрюп сёйлеп болмаймысан, шулай сама сёйлесенг, шо да мадар. Бир де сёйлемей къойгъандан. Неге? Шо адам шону булан къыйышмагъа, шу эр къардашынг буса да, атанг, ананг буса да, ула яшав якъдан не яманлыкъ да этген, оьзю тийишли тюгюл буса да, барып шондан геч деп айтмагъа, атанг этип къоюп да бола тюз тюгюл затны кёп. Башгъаларына яхшы болуп, сагъа яман болуп. Сен бир Аллагь учун, сен оьзюнг саялы этесен ону. Сен оьзюнгню къутгъармакъ учун. Гьали, къардашлар, уллу гече адамлар, кёп имамлар межитлеге чакъыра. Чакъырмакъны себеби де не себепдир? Англажакъбыз гелеген гьадисден. Бир-бир адамлар, гьали Шаввал ай, Шабан ай гелген заманда, оразагъа нечик негет этегенни билмей. Лап элементарный зат. Я, мен негет этдим, мен тангала Шабан айны сыйлап, сюннет ораза тутмагъа деп, шону да айтып билмей кёп адам. Язып бер гьари, дей. Шончакъы да динибизден зайып болгъанбыз, уьйренмейбиз бир затны да. О саялы имамлар чакъыра: «Межитге гелигиз, бирче дуа этейик». Бир-бир адамлагъа дуа эт десенг, «Олла, яшавумда этмегенмен», — дей. Валлагьи бар, мен гёргенмен оьзюм, дуа эт, яшавумда мен этген зат тюгюл, деди, мен дуа эт дегенде. «الدعاء مخ العبادة» деген, дуа ибадатны лап башы, мозгусу деген. Адамны башы ишлемесе, санлары, гёзлери, къолу ишлеген булан не бола, баш ишлемесе? Шончакъы да гючлю зат дуа. Къарагъыз, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам нечик дуа этген. Уьюнде ятып телевизоргъа къарагъанмы шу гече? Къурдашлары булан хинкал ашама баргъанмы? Яда Эртугрулну киносуна къарама баргъанмы театрдагъы шу гече? Яда бир башгъа сериаллагъа къарагъанмы, дагъы да бузукъларына, Аллагь сакъласын. Нечик де киноланы арасында къолай эди. Шолай затлар булан йибергенми заманын, агьлюсю булан, яшлары булан да йибермей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гече уьюнден чыгъып, къайда баргъан? Къабурлагъа баргъан. Гьа, биз чи гьали къабурлагъа бармайгъанны билебиз, нечакъы айтсакъ да. Сыйлы межитлеге чакъыра, сугьбат болуп, бирче Аллагьгъа дуа этип, Аллагьдан тилейик деп. Межитге бармагъа болмай кёбюсю адам. Гьали къарайыкъ Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа. Муну да айта бизге Айшат радияллагьу ангьа. قام رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам турду деп айта бир гече. فصلى فيها, намаз къылды, فسجد, сужда этди дей. فأطال السجود, сужданы узакъ этди. حتى ظننت, мени эсиме гелди дей, أنه قد قبض, шо пайхаммар сужда этген гьалда шо гече узакъ къалгъаны эсиме гелди, оьлюп къалдымы экен шу кюйде деп. Нечик узакъ сужда болма тарыкъ. فقمت فحركت إصبعه, баягъы ону туруп бармагъын тербетдим деп айта. فتحرك, бармагъына тийген заманда тербенди дей. فلما رجعت سمعته يقول, мен эшитдим дей пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суждада айта туруп: اللهم إني أعوذ بعفوك من عقوبتك. Аллагьым, сени гечмеклигинг булан сакъланаман, сен магъа азап берип къоймакъдан деп айта пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Инг де халкъны сыйлысы буса да, Аллагьдан тилемекни къоймагъан. Тилемек оьзю бир башлап уллу ибадат. Аллагь булан сени байлайгъан, Аллагь булан Аллагьгъа ювукъ этеген, иманынгны нюрлю этеген. Аллагьым, сени булан сакъ боламан, сени разилигинг булан, сени магъа ачувунг чыгъып алмакъдан дей. Биз Аллагьу Тааланы ачувун чыгъарагъан ишлени нечакъы этебиз? Пайхаммар Аллагьу Таала ачуву чыгъагъан затны этеми? Шо вакътиде Аллагьдан тилей: Аллагьым, сени ачувунг чыгъагъан затны этип къойма магъа деп. Даим тилев болгъан: Аллагьым, юреклени алышдырып, тайышдырып къоягъан, мени сени ёлунгда къатдырып сакъла деп Аллагьдан тилей болгъан. Инсан зайып зат, кёп аз замандан кёп шайтан бар, напс бар, гьавасы бар, адашдырып къойма бола. Даим Аллагь булан тилеп тургъан: Аллагьым, сен сакъла. وأعوذ بك منك, сени булан сакъ боламан сенден дей. Ай, Аллагьны къоюп, сен башгъа адам булан сакъ болуп боламысан Аллагьны ачувундан? Болмайсан чы. Аллагьым, сен сакъласанг тюгюл, сени ачувунгдан мени гьеч адам сакълап болмай дей. Нечакъы сакъ боламан деп айлансанг да, сакълыкъ пайда бермей, Аллагьу Тааладан сагъа бир буюргъан зат бар буса гелмеге. Амма бир зат пайда бере деген. Шо не затдыр? Нечакъы крепостгъа гирсенг де, нечакъы арив савлугъунга гьайын этсенг де, нечакъы спортзалдан чыкъмай турсанг да, Аллагьны сагъа къадары бар буса, олла, бир авур темирни гётерип, бир макънисни гётерип, омурунг, беллерингден, аркъаларынгдан авружакъсан. Аллагьдан тиле савлукъ, саламатлыкъны, бар затны. Биргине бир кёмек этеген дуа этигиз дей Аллагьу Таала. Савлугъунга гьайын эт, амма дуаны этип тур. Амма Аллагьдан дуаны да унутуп, нечакъы бек савлугъума гьайын этип тураман десенг, Аллагьу Таала бир заман о савлукъну мен эдим сагъа береген деп гёрсетежек. Аллагьу Таала шолай Аллагьдан умут уьзгенлерден, Аллагьдан арек болгъанлардан этмесин, я Аллагь. فلما سلم дей, Пайхаммар алайгьиссалам салам берген заманда намазындан магъа айтды дей: «Гьей Айша, сен эсинге геледими, мен сени къоюп, сени геченгде», баягъы агьлулары Пайхаммарны нече де бар, «сени геченгде сени къоюп юхлай туруп, яшыртгъын башгъа къатынымны янына гетип къалгъан деп ойлаша эдингми, гьей Айшат?» — деп айтды. قال: لا والله يا رسول الله. Ёкъ, Аллагьны элчиси, шолай затны чы ойлашмадым, Пайхаммар шолай хыянатлыкъ этип къоюп боламы, ойлашмадым деп айтды. Тек мен ойлашдым, сен оьлюп къалгъан деп тура эдим, шо саялы гелип сагъа излеп гелдим деп айта артынгдан. Бу къайда баргъан Айшат излей туруп, Бакъи къабургъа, Мадинаны къырыйына, къабурларда, межитни къырыйында, оьзюню уьюню къырыйында асгьабаланы къабурлары. Шонда баргъан бола. Айшат да гече туруп, излей туруп, къайсы къатынына гетип къалгъан экен деп, баягъы къатынгиши ревность, излеме чыкъгъан бола. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «Сен билемисен, не гечедир бу гече?» — дей. Мен айтдым дей, Айшат: «الله أعلم, Аллагь яхшы биле», — деп. قال: إنها ليلة النصف من شعبان. Шабан айны 15-нчи гечеси бу гече. يطلع الله فيها على عباده. Аллагьу Таала оьзюню къулларына къарай деп айта. Дохтурлар нечик къарай буса, атасы яшына нечик къарай буса, оланы унутдурагъан кюйде Аллагьу Таала оьзюню 99 рагьмусу булан къарай. Дюньягъа тюшюрген бир рагьму булан ата да, ана да, гьайванлар да, жанлар да бир-бирине рагьму эте деп айта. 99-дан бир пайын тюшюрген дюньягъа. Аллагьу Таала оьзюню янына 99 рагьмусу бар. Шолай Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан къарай, айтма да айта деп айта. Бармы гечмекни тилейген адам? Гечейим деп айта. Адамлар яшавунда ола гьайкел ёкъму? Ишлерим къурашмай, Къайда ишге урунсам, ишлерим бузукъ, дей. Я, ишлеринг сени бузукъ этеген кимдир? О гьакимми, паланмы, кимдир? Аллагь чы тюгюлмю? Неге Аллагьу Таала ону сагъа бузукъ эте? Сен Аллагьгъа дагъы да бек исинсин. Аллагь сени тавушунг эшитме сююп, Аллагь сени дуа этегенинг эшитме сююп, сыйлы гечелени берген. Аллагь тюгюлмю ишлеринги онгарагъан? Аллагь тюгюлмю ярлымсанг бай этеген? Аллагь тюгюлмю къайгъынг, пашманмысанг шат этеген? Болмажакъсан, валлагь, не санаториягъа барсанг да, Аллагьу Таала юрегинге къайгъы салгъан буса, 12 сагьат юхласанг да, 24 сагьат юхласанг да, о къайгъы тургъанлыкъ геле эсинге. Муну Аллагь тайдырса тюгюл, бирев де тайдырып болмай. Муна Аллагьу Таала айтагъан гечелер. Бармы гечгенни сюеген гечейим? Бармы дуа этеген адам, дуасына жавап берейим деп? Шолай айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «ويترك أهل الشحناء والحقد والقطيعة كما هم». Алда гетген гьадисде йимик, Аллагьу Таала шулай, шо гече шолай буса да, эришип турагъанланы, гюнчюлюк этип турагъанланы, къардашлыкъны гесгенлени шо кюйде къоя дей. Ярашсын артда менде. Гёремисен, динибиз нечик? Янгыз ибадат тюгюл, намаз, ораза тюгюл. Лап асил къылыкълар, гёремисен, эришмекден тайдырды. Ачув тутмакъны тайдырды. Нечик арив бары да затны къуршагъан бизин динибиз. Сени гюнлейген, сени эсинге гелме, сени бир душманынг деп. Сени гюнлейген сени лап ювукъ къурдашынг болуп бола. Эккигиз де бир мадрасада охуймусанг да болуп бола. О къолай англай дарсларын, сен ярты англайсан. Сени булан бирче ишлейген къардашынг, къурдашынг болуп бола, ишде жан къурдашынг болуп бола. Валлагьи, жан къурдашынг сени гюнлеп бола. Ай, сагъа болгъан затны шо тайгъанны сююп къоюп бола. Эгер сенден шону уровени азына кем болма башласа. Гьали къарагъыз, шо хабар булан битдирейим. Къысгъа айтайым. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къурдашы болгъан Маккада. Узукъари болгъан. Эмчек къардашы болгъан. Ай, бир анадан ичген экиси де. Бир анадан, Гьалимат Саъдия, Пайхаммар да бир къатындан ичген, бу ёлдашы да ичген. Бир тухумдан, бир-бирине хоншулар, Абу Суфьян бин Гьарис деген асгьаба. 40 йыл жан къурдашлар болгъан, бир-биринден айрылмайгъан. Пайхаммаргъа пайхаммарлыкъ гелген сонг, къара, 40 йыл яшагъан адам, Пайхаммар нече йыл яшагъан? 63 йыл яшагъан. 20 йыл Пайхаммарны лап гючлю яман душманларындан бириси болду деп айта. Себеп, бугъар пайхаммарлыкъ берилип алды. А пайхаммар болгъунча Абу Суфьянны экиси де Маккада асил хасиятдан айтылгъан уланлар эди. Пайхаммаргъа оьзю де ошай эди, бет гелиши де, хасияты да ошай эди. Дагъы да ону бир билеген заты бар эди бек. Абу Суфьянны стихлер айта эди, бек гючлю стихлер. Гьали бизин заманда борец эди, аты нечик бек чыкъгъан буса, алдын стихлер айтагъан адам болса, шону булан макътана болгъан бары да халкъ. Савлай уллу аскерлени ягъы оя болгъан, бир-эки шиърулар айтып. Токътатма, токътата болгъан. Къара, жан къурдашы не зат саялы душманлыкъ этип къойду? Азына Пайхаммар алгъа гетди деп. О саялы, къардашларым, шайтан гирмеге бек гьасирет бола муъминлени арасына. Аллагьу Таала, я Аллагь, татывлукъ берсин бары да ожакълагъа, я Аллагь. Шо юреклерден шо яман гьал гелеген затлардан Аллагь оьзю сакъласын бизин, я Аллагь. Бизден ихтиярсыз гелегенлерин, бизин ихтиярыбыздан болгъан затланы да Аллагьу Таала гечип, багъышлап, йылдан йылгъа шу Шабан айланы къадирин дагъы да бек билип, Аллагьгъа ювукъ болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шу мен айтагъан адам 20 йыл, 40 йылдан сонг душман болуп, Абу Суфьян бин Гьарис, 3 йыл къалгъан заманда Пайхаммар дюньядан гетмеге, тавба этип, нечик де ахырда тюзелип, Пайхаммарны лап бек сюегенлени бириси болду деп айта къайтарып. Сонг даим айтагъан заты, даим йылай эди. Уланына айта даим: «Шу гетген оьмюрюме йылайман Пайхаммардан айрылып, Пайхаммаргъа къаршы болгъаныма», — деп айта. Бир дав, бир питна къалмады дей, шу ёлдашы, къурдашы къошулмай туруп дей. Нечик къыйын болма тарыкъ зат инсангъа. Шолай Пайхаммарны Аллагьу Таала аявлулар булан сынагъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шолай сынавлар бермесин. Берсе де, Аллагьу Таала бизге сабурлукъ этмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагь, Аллагь баракатлы этсин Шабан айны, арты булан гелеген Рамазан айны да. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.